Yn y fideo yma, da ni'n edrych ar sut allwch chi newid y gwerthoedd o fewn eich cod er mwyn creu canlyniad gwahanol. Felly, yn y fideo dwytha, mi fyddwch chi gweithio drwy cyfres o sialensa a be fyddwch chi'n gwneud oedd creu dilyniant. Wel, da ni am dy hynna gam ymhellach tro yma, da ni'n edrych ar y dilyniant tebyg yr un sydd ar y sgrin ŵan, a fel da chi'n gweld, mae yna ddipyn go lew o rifau yma. Felly, wrth ni ddallan drwy un rhes o'r cod yma, mae'n dweud move forward at power of 50%, 50% am un eiliad i for 1 second. Felly hyn yn byth yn ei ydy, mae am symud ymlaen ar hanner i gyflymder, 50% o'r cyflymder sy'n bosib iddo fo. Mae'n gwneud hyn am un eiliad. Felly, drwy glicio ar y rhifau yma yn y cylchoedd gwyn, mi fi gallu newid nhw. Felly, newid hwn i fod yn dibynnau gysio, felly newid hwnna fod yn 25 eiliad. Felly, newid hwn i fod yn 100%, yr pŵer llawn. Felly, newid hwn yn 75%, yn ydy chwarter pŵer ac yn y blaen. So, mi allai newid y gwerthoedd yma. Dyn amlwg, mae newid y gwerthoedd yn mynd i newid y canlyniad. Felly, yr her dwi wedi osod i'n hun yn fan hyn ydy creu sgwâr. So, os o'n edrych ar beth ydy nodweddi am sgwâr gynta, mae gen ni bedair ochr, mae gen ni bedair cornel, mae ongl pob cornel yn 90 gradd, mae hyd pob ochr yn ei faint. Felly, dyna dyn ni'n gwybod am sgwâr. Be dwi eisiau gwneud dwi'n ydy, dwi eisiau trio cael yr embot i deithio mewn cyfeiriad sydd yn cynhyrchu sgwâr ydy. Mae anffodus, os gen yr embot ddim yn menydd, a dydy'r embot ddim yn deall beth ydy onglau. Felly mae rhaid i ni ddysgu'r embot beth ydy ongl, mae rhaid i ni ddysgu ddefo sut i droi mewn ongl o 90 gradd. Mae rhaid i ni wneud hynny drwy ddeitho droi ar bwer o 50% am nifer arbennig ams o eiliadau. Felly, os wnewch chi drio hwn o'n ta, y cod sy'n gynnau ar y sgrin, beth sy'n gynnau di move forward, turn left, move forward, turn left, bedair gwaith. Felly, symud ymlaen, neu move forward, hyn ydi ochrau'r sgwâr. Felly, 1, 2, 3, 4 ochr. A turn left, ydi'r corneli. Felly, 1, 2, 3, 4. Mae'n gynnau bedair ochr a bedair cornel i fy sgwâr. Os oes ti'n clicio ar y botwm y faner wyrdd i ar y cod yma drwad, be os ti'n gweld dwan ydy, mae pob cornel yn troi gormod. Mae'r embot yn troi gormod ar y funud, mae'n troi mwy na 90 gradd. Felly, er mwyn newid hyn, beth dwi angen gwneud ydy dechrau arbrofi hefo yr amser. So, turn left at the power of 50%, na ni ddeitha fo am ta, dwi eisiau fo wan fynd am 10.5 eiliad, yr hanner eiliad bob tro. Mae rhaid i newid bob un, cofiwch hwn, mae bob cornel, yr un ongl mewn sgwâr. Felly, fysyn ni'n clicio wan y faner i weld be di effaith hyn ar y cod. Gellaw wan, byddwn i'n gweld, di hwn wan ddim yn troi digon. So, mae wedi'n mynd o fod yn troi gormod, i wan dydw ddim yn troi digon. Felly dwi'n gorfod defnyddio fy sgiliau rhesymu wan ta, efallai drio wbeth sydd yn y canol. So be fynd i drio 0.8. Mae'n newid hwn ein gyd i 0.8. A wan dwi'n clicio ar y faner a dwi'n gweld wan beth i effaith hwnna ar y sgwâr. Felly yr her dwi'n iosod i chi ydy cwblhau beth dwi'n trio wneud yma'n hyn, sef creu sgwâr. Dwi'n mynd i sgwyl sgwâr yma fod yn hollol berffaith, ond dwi eisiau chi trio cael ymwyr agos i fod yn sgwâr perffaith y gallwch chi. Felly mae angen i'r embod gychwyn a gorffan yn yr un lle, a triwch gael yr ongl yna ymwyr agos i ongl sgwâr neu ongl o 90 ac y gallwch chi. A sut ydych chi'n mynd i wneud o, yr unig beth ydych chi'n newid yn y cod yma ydy'r gwerth yma, sef am faint o eiliadau mae'r embod yn troi bob tro. Gweithiwch mewn para, gweithiwch mewn grwpiau neu fel unigolion. Gwneud siŵr bod eich ardal gweithio chi'n saff. Dwi'n chyri stop ar y fideo mewn, felly yr her unwaith eto, dwi eisiau chi drio creu sgwâr perffaith
drwy ddefnyddio'r cod sydd gennau i'r sgrin a newid yr amser hyd ydych chi'n troi o'r tro. Dwi'n chi'n gwneud stop ar y fideo yma wan. Dwi'n gobeithio bod chi wedi llwyddo yn yr her ddwyth yna. Fy hwnna'n her eitha anodd. Lot o waith cysymu i ddymlaen yma, lle ydych chi'n gorau ystyried sut ydych chi'n gwneud, ydych chi'n gwneud yr amser yn fwy, ydych chi'n gwneud yr amser yn llai, be oedd yr amser yn y canol ac yn y blaen. So dwi'n gobeithio bod chi wedi llwyddo i greu wbath oedd yn eitha tebyg i sgwer. Peidiwch y dileu y cod, cadwch hwnna ar y sgrin. Yr her nesaf yma, rydym wedi bod yn edrych ar yr pŵer. Felly mae'r pŵer yn bod yn hyn cael ei osod i 50%, sef hanner pŵer posib yr ebos. Byddai hwn yn golygu, ydy mae'n symud ar hanner y cyflymder. So, dy ddim symud ar y gyflymder llawn, mae'n symud ar hanner y gyflymder. Felly, dwi'n mynd i roi cwestiwn i chi wan i ddatrys neu i drafod efo'ch grwpiau. Be os fyswn ni yn newid pŵer un ochr y sgwâr, so dwi'n newid ar un o'r blociau move forward at the power of 100%. Dwi'n newid un ochr y sgwâr i fod yn teithio ar pŵer o 100%, pŵer llawn. Be dwi eisiau chi drafod ydy be fysa effaith yna ar y siapiau neu ar y cadmoniad chi. Be dwi eisiau chi wneud ydy defnyddio eich sgiliau rhagfynegi. So fel grŵp, da chi'n mynd i rhagfynegi be da chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd os ydw i'n newid un o'r blociau move forward mae i fod yn symud o 100%. Yn ydych chi'n hapus efo'ch rhagfynegiad, be dwi eisiau chi wneud wedyn ydy trio hwn o'ch hun. Ydych chi'n newid eich cod chi yn eich sgwâr chi fel bod yn symud ymlaen yn cael ei newid i 100%, a mae'n un o'r hesu. A dwi eisiau chi wedyn ar sylwi, so dwi eisiau chi edrych i weld beth ydy canlyniad hyn ar symudiad yr embot. Dwi'n chi'n stopio'r fideo yma wan.